Markus, 3-1 Viljandi tulevik. Meie meeskond oli see, kes peatas selle kiirrongi, mida tulevik viimastes mängudes ennast kujutanud. See oli mäng, mis oma tasemelt sobiks Premium liigasse päris hästi. Ma ütleks küll jah, et tänavine ajab poisid näitsid kindlasti sisu, et 1-0 taga Essa poolega ja 3-1 lõpuks võita on väga super tunne. Eile mängisid Premium liigas, said seal oma debüüdi esindusmeeskonnas kirja. Kas need kaks mängu on kuidagi ka võrreldavad? Tingimused on, olid täna siin muidugi mõistagi paremad, aga tulla Premium liiga alumise otsa satsiga mängimast, siis esiliiga tippusatsiga, kuidas see vahe oli? Eks jah, eile oli natukene pinge peal, et esimene mängi nii-öelda esinduse eest ja muidugi Rakver on ka nii-öelda väga hea võistkond minu arust, et nad näitsid, et nad ei ole seal Premium liigast nii-öelda lihtsalt, et mängida ja tulla tagasi esiliigasse, et nad ikka võitlevad, et nagu edasi jääda sinna liigasse. Aga Viljandi on ka, ma leian, et nad võivad kindlasti tõusta see aasta, et väga kõva võistkond, et neil on just see võitlustik pool on väga kõva. Ja mõlema võistkond minu arust on nii-öelda, neil on oma tugevused ja mõlema on hästi võitluslikud, et väga kõva nii-öelda, et üsna sarnas võistkonnad ka. Su oma debüüt, räägime sellest ka natuke kevadises voorus, esiliiga voorus, kui siin mängisime, piigistasime tulevikuga ja siis me rääkisime sinuga ka peaaegu sama koha peal juttu. Avaldasid tänu selle mänguaja üle, mis sa olid selleks hetkeks Joeli käeval saanud, kujutasid sa tollel hetkel ette, et nii ruttu tuleb debüüt ka Premium liigas? No austajal see ei kujutanud, et kõik on väga kiiresti läinud ja nii-öelda olen lihtsalt igapäe proovinud õppida siin Floras, mida olen suutnud ja et olin nii-öelda tänulik, et lihtsalt keskendunud selle, et esiliigas saada mänguaega, olla nii-öelda põhis ja et saada kutse nii-öelda esinduse treeningule ja ka mängule Rakvere vastu, et see oli nii-öelda väga õnnelik hetk. Tänasest päevast ainult emotsioonid positiivsed. Jah, just. Jõudu. Joel, ma ei ole väga tükk aega näinud siin nii rahuloleva näoga nagu täna peale tuleviku 3-1 alistamist. Viimasel ajal väga palju kõvasid avaldusi teinud tulevik sai selili surutud ja see pakub sulle su oleku järgi väga hääd meelt. Ja tõepoolest, et siin Viljandi on viimased vooru näinud päris korralikku minekut ja meil siin praegu sellise päris räsitud koosseisuga, et paljud poisid haiged ja mõned poisid on üleval võimalusi saanud ja ka esindus on olnud nii-öelda tihe graafik. Et selle hea koosseisuga täna näitsime väga-väga hingestatud mängu ja eelmine kord oma kodumurul pidime alla vanduma ja kindlasti tahtsime tõestada, et suudame neid ise võita ja täna selle väga hea mänguga me seda suutsime, mis pakub kindlasti väga head rahulolu. Esimene poolaeg algas, nii nagu Viljandi kodumängud on viimastel aegadel kõik alanud, väga tugevalt suruti ja tundus, et meie poisid läksid hetkeks krampi poole ja Viljandi võitiski. Teisel poolajal andsid Viljandile maitsta seda rohtu, millega nad meie vastu mängisid. Flora oli teisel poolajal selgelt väga-väga palju agressiivsem kui tulevik. Ja tõepoolest, tegelikult esimene poolaeg me palliga suutsime hoida, aga paruke me jääme liiga madalale, et seal üleval need käigud jäid puudu. Ja Viljandi oli tubli, kuigi nad väga-väga ohtlikuks meile ei saanudki, et paar kontrarünnakut olid neil sellised ohtlikud, millest nad ka värava lõid. Et oli selline võrdne mäng esimesele poolele, aga teine poolega muutusime selliseks ründavamaks ja konkreetsemaks ja rünnakuid tuli mitmeid ja suutsime olla ees resultatiivsed, et sellele väga hea meel. Puudutasid ise juba koosseisu probleeme, kuivõrd neid üldse probleemideks saab nimetada. Argo Arbeit, esindusmeeskonnast, tegi sulle eile ühe probleemi veel juurde. Markus Poom sai oma debüüdi kirja ja on väga selgelt esindusmeeskonna radaril. Kas tuubli peatreeneri seda rõõmustab või vaatab murelikult eesvaatavatele oma mängudele? Ei, muidugi see rõõmustab, et minu töö ongi kasvatada mängid sinna üles ja kui iga meie mängitest keegi saab võimalus üleval mängida, mina tunnen selle üle rõõmu ja elan nii-öelda oma poistele selles mõttes kaasa. Et palun väga. Neid mehi on läinud esindusmeeskonda viimase paari kuu jooksul juba kaks koos Markuse eilse debüüdiga. Henri Järvelait, kes juba parasemast esindusmeeskonna nii-öelda hingekirjas oli täna samuti väga aktiivne ja tasuks värav ka.
Ja tõepoolest, et endine teinud head tööd ja tema tasu ongi see, et on ülesse poole tõstetud, et seal on nii-öelda mõned mängijad vigastusega natuke ära kukkunud ja uutel nii-öelda noortel võimalused mängida, et nagu ütlesin, et mina olen ainult sellel õnnelik ja selle võrra saavad juba uued noored meie duubelvõistkonna eest treeningus proovida ja ka nagu täna näha mängul ja juba ka resultatiivne olla. Kuidas uute poiste sisseelamine on läinud? 2000 gruppi poistest, kes meesteklassi tulid, on U21 saanud päris palju täiendust ja Rasmus Saar sai täna värava kirja, nii et võib hinnata sisseelamise kulgu senist positiivselt või on meil arenguruumis? Ei, kindlasti väga hea meel, et nii-öelda oleme saanud ühte rütmi ja nii-öelda asjad paika ja vaikselt juba harjuvad nii treeningprotsessi kui mängudega ning on neid mehi küll, kes on juba mitu mängu mänginud põhis nii Vadim Avramenko kui Mairo Miil ja samamoodi Rasmus Saar ja tegelikult ka Oliver Rass, et väga tublit on sekkunud ja kiirelt asju omandanud, et sellele ka hea meeleks. Neil läheb kindlasti veel aega, et täitsa sellega nii-öelda ära harjuda ja mängutempo ja kõik see, aga see ei ole praegu neilt nii palju võib-olla nõuda, et nad on ikkagi noored mehed ja see läheb aega ja ma arvan, aasta kahe pärast on nad juba sellega väga harjunud ja juba teevad nii-öelda väljakul tegusi. Kalender ei hellita meid, eriti karikapaarid loositi ära ja kui Premium Liiga meeskondade puhul vaadatakse alati seda, et palju Premium Liiga meeskondi omavahel karikas kokku satub, siis meil oli see au saada esiliiga kaaslane meie U21 vastaseks Järvega. Läheme mängima karikat, see peab saama tehtud septembrikuu jooksul ja keerulisi mäng on siin veel teisi kees. Kuidas mehed on? Laatsaretti meil ei ole ja vigastatud väga palju mitte. Ja tõepoolest õnneks suuri vigastusi pole, et siin kolm mängijat praegu tänase mängul oli natukene haige, et siin see kehv ilm on natukene kimbutanud meeste tervisi. Aga ülejäänud mehed juba on nii-öelda hinge ja tervise juures ja tugevad mängud siin Santos, Levadia ja Kaleviga tulemas. Ja eks võibolla saab ka natuke naabi ülevalt poolt ja need on juba sellised mängud, kus on kõva andmine ja sealt on vaja nii-öelda hästi mängida ja tulemus võtta. Jõudu, Jaal!